Waduh, mau kemana lagi nih nyari layangan? Wah, kan udah kagak punya stok nih buat main layangan nih. Aduh, biasanya ada aja nih di kebun begini nih layangan yang sisa putus pada nyangkut ya. Kali aja udah dapat 4, kalau nggak 4 3 ya. Ya begini dah. Aduh, sekarang mau begini nih. Besok mau bagaimana ke ceritanya ya. Dapat layangan, nyari layangan nih kemana nih? Aduh, mantap. Waduh, pun petean loh. Pun petean kali ini ada kali. Waduh, di sono no. Jarang-jarang kita mau nyari layangan. Wah, pohon apa nih begini nih? Lah kagak ada layangan. Wah, iya bener itu. Wah, ada layangan nyangkut. Waduh, mantap nih, bisa diakalin, bisa buat main nih. Wah, nyari galak, mana galak, galak, galak. Gua mah sogok pakai galak. Ya, waduh, itu tuh dia tuh, nah, galaknya nah. Ya, cakep ini dia. Gua ambil galak. Wah, Cang, aduh, minjem galak, Cang. Kita mau nyengket layangan tuh. Wih, ah, cakep banget ah. Kalau rezeki nomplok, wah, kemana-mana ini jadi. Wah, udah dapat. Aduh, aduh, aduh. Ayolah, ayo, ayo, ayo. Ribet sama sini. Gua tangan nih sampai dengklek-dengklek. Ya tuh, hampir kena tuh. Tuh, tuh. Oh, oh. Ayo, ayo gua cari. Ah, aduh, ada 3 biji. Aduh, wait, wait. Waduh, waduh, kemana nih? Jangan kamu kena. Ayo, ayo, wait. Waduh, lepas lagi. Ah, ribet amat sini. Ah, kenapa pendek banget ya? Kena tuh. Ay, wah, dapet. Woi, woi, itu layangan gua. Wah, wah, ada yang punya. Bukan layangan, layangan putus, layangan nyangkut. Ada yang punya di tangan situ. Aduh, aduh, kemana nih? Mau lari nih. Bukan dapat untung, malah dapat buntung nih. Aduh, kemana nih larinya nih? Aduh, aduh, woi, woi, waduh. Bet ini, lah, pusing, pusing, muter, muter. Lah, kepala gimana nih? Woi, iya, bang. Iya, ntar kita pulangin, bang. Iya, kita kagak tahu, bang. Kita kirain itu layangan nyangkut kali itu. Nggak taunya punya abang, abang taruh di situ. Ya, iya, lu kan tahu. Waduh, bang, waduh, kemana nih? Waduh, kagak ketemu jalan. Gua balik lagi jalan. Ya, ya. Waduh, bakal dikejar-kejar itu masih abang-abang itu. Gimana ya urusannya nih ya? Wah, ya. Kagak kenal nih gimana nih. Aduh, aduh bang. Kita kagak sanggup ngeladeninnya tuh. Aduh, ya, ya jalan kemana kita ya? Lah kagak ke sono. Wah, lari aja lah. Tapi kalau kita roman-romannya begini nih ya, pusing bang. Ya bang, ntar bang kita pulangin bang layangannya bang. Ya itu bang, tuh kita jadi. Ya, aduh, aduh, layangan kagak dapet, pala pusing jadinya nih. Aduh, gimana nih bang? Itu bang tuh kita pulangin tuh layangan tuh, mau gala-galanya lagi tuh, ada 3 biji tuh. Aduh, layangan kagak dapet. Aduh, pusing palaku jadinya ini. Aduh, nasib, ondel-ondel ini nasibnya.